Rydw i wedi cael first class honours yn gwyddoniaeth a gyd a ser i gyd. O be ti'n neud ychan? Yn hysbysebu'r Academi achan. A'r math o Academi yw ychan? Cwrs ymarferol am ddim. Yn dysgu yn byti siwt mae bod yn arweinydd da. Rhaid e mwy o dos, mwy! O be ti'n neud nawr? Wel, fod yn arweinydd dda. Fe wedys ti? Dim y math na o arwain, ond arwain yn y gymuned. Gweithio gyda phobl a gweithredu. Dim arwen pobl fel David! Cwrs yw'r Academi Arweinyddiaeth Gymunedol i berson ifanc fel ti, sydd rhwng 18 a 25 oed. Wyt ti eisiau gwneud gwahaniaeth yn dy gymuned, ond ddim yn gwybod siwt? Wyt ti'n gwneud tipyn gyda gwahanol gymdeithasau'n barod, ond isie dysgu pethau newydd a chael sbort yr un pryd? Mae'r cwrs ma i ti.